tātou whaamaulalo I luma o le atua le tatalo. Tātou wifo ma tatalo. Le atua whaavavaue. Le tamā le alo ma le anganga sā lava lau fiona. O le atua oe o le mua ma le mulimuli, a wā oe o le alefa ma le omeka. O le amatanga ma le ngataanga o mea le leiuma. O le atua alofa, o le atua whamaona, o le atua anga lele. A o le atua o lele o leo le urufafo ma le urufale o loa tunuu ma lau whanau. O loa alofa ma lau whamaoni, ua tumu ai sa moa I whaamanu yanga te saa mai I ate oe. Le ngata o lona lau ele o le sio manga mātango fi. A o mea alofa na e whaasoa tausi ai le soifua ma lo mātou wolo. Se a ea se tali, se a ea se taui mātou te taui lo wanga le lei le atuai. Taui au se pese mātou te langi, a o se vi I te io mātou whai se vi e vi ia oe le atua. E tu sa o lo alofa ma lo wanga le lei whaasoa I se o mātou watunu o Samoa. Whaafitai tele le atua. Le sāwalinga o le nei tausanga ma lau leo leonga ma lau pui puinga. E ui ai le tele o fi tā ma whainga tā. Mātou malatu le amatanga ma le sāwalinga o le nei tausanga. Sā lui tauina lo mātou wola I fi tā. Sā o mātou whaalongoina ma moli mau au ngā luenga ma mana. Wale ngata o matangi o lolonga. Nisi taimi walulu ina le ele I mafui e. Ai vi ia ma whaafitai alo wanga le lei le atuai. Sa e a pele malavea ina le soifua ma le olo o loa tunuu. Le ala leo le saunga le mu o le sāwalinga lo mātou tamā. Mātou whaafitai tele le atuai. Wai o ia, ina ngalo oe le atua le tele o taimi o la mātou sāwalinga. Peita I le mawhai o na e whaangalo ina I mātou. O wā o lo wanga le lei, o lau whaasoa lo wha o soifua manuia lo tunuu o Samoa. Mai lava I le au mamalu le atunu se ia o lava I se wau pito I titi. E ui ai le tele o whaafita auli o whiangai matai o lo atunu. Pei tai le atu wai le sila I winga mami o ngā lau whanau. A ua mua pea lo alofa ma lo wanga le lei. E a pele ina le soifua ma lo mātou wola o mātou iei le lalolangi e le tu mau. Mātou whaafitai lo mātou atua. I le whaonga ina o le soifua whātau waa o lau whanau. O e wa e te tofi e whai ma tai o loa tunu. A o le tāpua inga o whai mai nuu maafi o anga taitasi. Le pule ali I ma whai pule o le ao ma malu o le malo. O tō whinga mawalulunga o e o tapua I ma whāno no manu. A wā whaiwa o tai o loa tunu. Whaafitai tele le atua. Mātou talitonu e moni ma whaamaon. O e lava o le atua lofa ma lofa muti vale. E tele ngese lau toa sā o lau alofa e mua pea mo I mātou o lau whanau. Mātou whaafitai pea o mātou tō mānatu le atua le nei vai tau o le soifuang. Tele o whaafita auri ma whaafati a tā mai peitai. E le ma vai lau while mu mo I mātou. Mātou talitonu o manuia a inga te itasi o lau atunu o le pule. E o lava ia mātou whanau mātou I oe ma talitonu le atua. Ua whaapena so te Samoa. O loo iai so te tafo le lalolangi mea no nofo ma au mauai. Whaafitai tele no mātou tamā. Pea o mātou wawa ai lo wanga le lei whaasoi nisi o atunu. O e wanga le lei mai a wale tau ati na aina o se o mātou atunu o Samoa. Vi ia o ele tua I mea silisili ma mea mātango fie. O mea umawa e ta pena masaunia. Ai o mātou whape atu o le vi inga e tu mau I ate oe. E tu solo wanga le lei ma mea matango fia wa e ta pena masau nia mo I mātou o lau whanau. Mātou whaafitai no mātou atua le tele ma le anu anua. Manuia whanau o whiangai ma o onga o tautu salalau o lau atunu I so te tafo le lalolangi. Nisi I ngā luenga o te ute ma whaiva e o ai le tala ina o le tala le lei. Vi ia o e le atua I mea uma wa e ta pena masau nia mo I mātou. Whaafitai no mātou atua manuia le mōli maua e ka le sia kerusiano. Ma la lātou mōli mau li tala le leia o le soifua e whāno no manu. A wāni manuia mo Samoa maona tai ma le lau tele o loa tunu. Whaafitai tele no mātou atua. E ui ai le tele o lui tau ina ai le mōli mawina o le whiau ma le tala le lei mai a te oe. Pei tai le atua mātou te langona lou mawhanawhana. Mātou te langona lou wha ato atoa ina o le whaatau waa o lau whanau.
e momoli ai le tala ia te oe ma le whaolatanga lo mātou te mā. Mātou whaavitai, manuia e loa loa se ia o lava i mātou whanau lo mātou te mā. A mātou manatu le tala le lei o whaatala le lei na i mātou. O au fionga pa ia o mai e tapa sa ina ma ta iala ina lo mātou wola. E whaatonu ma whaasino i mātou. I le ala tonu e ao no mātou wola ma sāwa wali ai. Whaavitai lo nganga whisoa soani. Le nganga i whaatupu whaamanatu. Ao le nganga i whaamalo si au pe au mātou whaavaivai. Le nganga i mauai le mauti noa i lo mātou wola. Ao le nganga i mawhanawhana i lo mātou whaanoa noa. Whaavitai tele lo mātou atua. Whaavitai ke riso. I le whaolatanga. Lo soifua na ofo ato o toa e aso mātou wola whaamangaloina. Ia lea tuwa e tau wino mātou whape atu ma le whaisalamu. Mātou nganga i whamanu watu i ate oe. Mea uma oi te tonu ia i mātou ia whamanu watu i lo suafa pa ia. Ma ia tu maua i pea i ate oe lo lava vi inga. Ne i maso uma e o i le whavavau lava. Lea li i elo mātou ta malo whai. Wa e si la fia le puno nou ma le whaasifo lo atu nuu i le ne yaso. Se atu nuu māta ngā i mātou i luma o lau si le whanga. Se atu nuu fau wale ma si tai o luma le atu wai. Whawhita auli o whea ngai ma tai tai o lau atu nuu. Ai maisio le tāpua inga i nuu mafio anga i le pule ali i ma whai pule. Le atu wai mātou te tau tino o mātou lava o tangata ele elea ma le aunga i o luma. Ua mātou te talo ma le loto wha maulalo le atu wai. Sila lo wha maia le puno nou o lau atu nuu o Samoa le ne yaso. Se ia e wha ngalo so mātou lea aunga ma so mātou wha tamala le atu wai. Le mori mawina o le tala le lei i le kalesia kerisiano. Mātou te talo le atua. Wha ngalo se vai o lau whanau mori mau. Wao wha le tonu ma wha whita auli le atua. Mātou te talo se ia lofa ma ia e wha ngalo i mātou. Fia lava no nofu ai so te Samoa i so te tafo le lalolang. Ia i lau wha ngalonga mo i lato uma. O e o mawhatia, o e o saisaitia, ona o soli ngā tū la fono. Ia lea tu wai i lau wha ngalonga mo i lato. Mātou te talo vea ia lau maliu ka riso. Ina ia mama ngalo ai lau atu nuu ma lau whanau whātua. Mātou wala au alo whangia le whai ngā mālo. Sui o lau atu nuu i te tonu le maota le atua. Mātou te talo le ali ia wasi la fia. Au mātou i oe matali tonu o na o lau fionga e mau ai le fi le mu o lau whanau. Se ia susulu pea lau māla malamu. Ave sea winga wha maululunga o upu wha asau sili. Alo wha mai ale ta malo whai. Wha manuia si o mātou watun unei o Samoa. Mai lava i le au ma malu ia iai au wha manu ianga ma lau fi le mu mau le malo sili tino le mawhau. Siri le anganga le atua. Ia ua le tautaia ma le taitai o lau atunu o Samoa. Wha manuia taitai o lau atunu le atua. Susuru lau malama mau le ola whea alofanga. Sanga whaonga ina no mātou wola uafi au mga aluenga. Maua le loto, tu whaatasi, ta pena whaatasi se manuia o Samoa. Ao le vi ingai fōi a te oe le au noa. Mātou te talo, alo whangia, le tāpua inga o whai mai alo atunu. Ia iai lo file e mū te saa au manuia le atuai. Ma futa ina i mātou e lo nganga whaatumu no mātou ngau. Sili ona wha ato atoa ina i mātou i lo tumu ato atoa. Mātou te ngāru lue ma le loto etasi. A wase manuia o Samoa mo nei mātai au. Le mori maua e kalesia kerisiano iei le mana o lou nganga le atuai. Wha a upenga ina le au whai ngāru lue a wale mori mawina o le tala le lei. A wase file e mua o lou atunua ia ola se nganga o e o tau mwhai mo oe lo mātou atua. A lo whangia le taapi o lou atunua i so te tafu. I ai au whaamanu i anga i le au noa. Anga le lei atunu o e o anga le lei mai mo Samoa le atuai. Ia iai pe au whaamanu i anga i so se ala ma so se mea. Sāwaringa lo atunu ule nei masina le atua. Tātou malanga whaatasi ma oe manui ai mea uma mātou te whai. O ai o mawhatia mati ngā ina anga le lei oe le atua. O e o whiangai ma whaasalanga susuru lo umana malamu. Fuli tua le leanga sanga i atu i ate oe ma le tala le lei. Ina ia lavia ina se nganga ua lei loa lo mātou atua. Ia lo mātou wala au mga luenga lo mā lo le nei aso. Alu male mana mea uma i lo mafuta mai le ari ie.
a mātou whaitau ia uwhionga pa ia, whamalama lama mai lo nganga. Sa foi se upu mātou te whasoa whale anga. Se ia whanga ngana lo mātou whatau waa le atu ai. Tofu whalu manga i mātou maloa tunu. Sanga tupulo mātou wola whatua tua maua lunga lovi inga e lea unoa. O aio mawhatia matinga aina, o aio whano anoa. Whamawhana whana lo nganga. Alua le tala le leile na yaso. Mana mea umai lo mafuta mai. Ke riso whaola wa ole matatalo atu ai nei. Amene. Lo mātou tamai oile langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo le lalo langi pe ono whaia le langi. Fo i mai ate i mātou le aso nei a mātou mea ai te tau mo le aso. Pa mā ngalo i ate i mātou wangasala. Pe ia i mātou foi no mātou wha mā ngalo i nā atu i e wanga le anga mai ate i mātou. Au foi te taitaina i mātou le wha o sosonga. Ai e la vea ia i mātou ai le leanga. Au ai ou le mā lo ma le mana. A toa ma le vi inga e wha waulawa. Amen. Tātou toi vi i le atu e lona vi inga e tōru se lau ono sfulu ma le fitu. O tu ina mai le tuspa ia, tala mai ana mua. Le tala i le whātoanga, ma le tala i le nupa ia. Tōru se lau, ono sfulu fitu le vi inga o le atu.
feitau wina wa fianga pa ia lo tātou tua. Tus feitau mai fianga ing tuai. Mua le no fo inga tupo lo matau pue luas fun mar fa. Tātou te feitau fia wa wa mai fai upu mua e fa ngata fai upu fun mar iva. No fo inga tupo mua lo matau pue luas fun fa. Tātou te feitau fia wa mai fai upu mua. Se fa ngata fai upu fun mar iva. Fa fonga ia fianga pa ia lo tātou tua. O wasenga nei o le whanau a Arona. O atali o Arona, o nā tapu, ma a viu, o ele a saru, ma i tamaru. Ua tōwhia tā vita sa toka nei li whanau ngā ele a saru, ma ai meleka nei li whanau ngā i tamaru. E tusa malo la ua tofinga ila la ua ngā luenga. Ua tōwhia ila tōu le vili. O lea vasenga ma lea vasenga. Awa o e na pule le marumaru, ma e na pule I mea le atua. Nei le whanau ngā ele a sauro ma le whanau ngā I tamaro I la tau. O le vili mua na whaasanga ia yo aripa. O lona lua ia ye tai. O lona lima ia malekia. O lona ono ia mea mina. O lona iwa ia Yesu. O lona se fulu ia se kania. O lona se fulu ma le tolu ia hupa. O lona se fulu ma le wha ia se pe apo. O lona se fulu ma le fitu ia he sero. O lona se fulu ma le valu ia have sesa. O lona lua se fulu ma le tasi ia ye kinu. O lona lua se fulu ma le lua ia ka mula. Ma le se fulu ma le iwa. Tau finga ia e na tau ngā luenga. Whale o Yehova. E tusa e lo la tau masani ma ia Arona lo la tau tama. E pei ona polo ina o ia Yehova le atua o Israel. Ia tātou vi ia le tama. Ia tātou vi ia fo Yesu ia vi ia le ngang sayo uli whaavavau. O le vi inga iwa. Tusi o ngā luenga o lona mata upu mua.
Tātou te toi whai tau mai le whai upu e sifuru ma le lua. Se ia whaangata le whai upu e lua sifuru ma le ono. Ngā luenga o lona mata upu mua mua. Tātou te toi whai tau whia ua wai mai le whai upu e sifuru ma le lua. Se ia wha uma le nei mata upu. Ona lātou toi fwoi atu lea i Yerusalema nei le maunga e ingoa ia Olive. E lata lea i Yerusalema. O le sāwalinga o le sāpati lo lava. Ua fina upea i lātou nei umalava, ma le loto ngatasi le te talo ma le ai oi. A toa mawhawhini, ma Maria le tina o Yesu, a toa fo'i ma onosu. Se mai, le au soe, ua te tau ana tau nuu la nei tusi. Sa mwai fetala i mai le nganga pa ia li fufonga o tā vita i aita. Sa whai mata i tai ia te ila tō wena pue ia Yesu. A whātau fo i le nei tangata le whanua i le tutongi o le ami o le anga. Na tito fo i o ia, ua pā ailo na manawa. Ua masaa i whafolo na ngā au umalawa. Awa utusia le tusi o salam. Ia tu ufuole mea ua nofo ai o ia. Awa fo ine iai se mauai. Ile malea. Ia whailo na whaiva mo stas. E a fua mai le papatisonga Ioane. E o lawa ile aso na ave ina e ai o ia na ia te i tātou. Ua te talo fo'i i lātou. Ua whapea atu, le ali ie. O oe o le si le fia loto tangata umalawa. Ia e whailoa mai po o aiso la ua nei wa e filifilia. Ma le luas fulu ono. A whai ei leo la la vili. O na whaasanga ei leo le vili ia matitia. Whai tau wina o ia whaatasi ma le au apostolo e toa tino ngā fulu ma le toa tasi. Ia anga le mai le atua. Sanga whaapupula ma whaamala malama atili pele mana o lona nganga pa ia le winga o awhionga pa ia. Sao tātou whai tau ma whaalongolongo mai le whianga ing tuai. A toa ma le whianga ing fō. Mai atu mau pia ia te ia lona vi inga nei se ia o ili whaavavau o le tātou taulanga. See
Sila lo fo mai le tuai. Tauranga ia lau whanau o foin. Awale tau tuaina ma le ati na ina o lau fi au ma lau ngarue. Mātou te talo. Se ye lo fo matalia mai. Papa ia ma whamanu ia whatasi ma lo mātou ola ngaruru. Wa lava le tau tuaina o lau fi au. Ke riso whaola wa ole ma te talo tuaine. Amen. Lua se lau sful falvi ingo le tua tātou toi pese ai. E moli maule anganga I loto o le liu. O whanau lava I la tau ma a ingo Yesu. Lua se lau sful falvi ingo le tua.
O le la unga le suafa mamalu o le atu o le tama, le alo umale anganga pa ia. Amen. O le a maua le matua filifilia mo i tātou sa moa, mai le tusi na whaita wina mai le whiangaing fau, tusi o ngā luenga o lona mata upu mua mua, whao ngā ina se vaenga o le whai upu e sfurfa, ma se vaenga o le whai upu e lua sfurfa, e wha vai ai se whiau wha le nganga mo i tātou. Wha pia lona whaita wina, ua fina upea i lātou nei umalava ma le loto ngatasi, i le tatalo ma le ai oi. Ua lātou whape atu, lea li ie, o oe le sila fia loto tangata umalava. Ua fina upea i lātou uma, ma le loto ngatasi i le tatalo ma le ai oi. Ua lātou whape atu, lea li ie, o oe le sila fia loto tangata umalava. So se wha moe a tā pena e iai le wha moe o le atunuu e wha no manu i le atua. Ai so se wha moe ta pena o le mea mautinoa e iai whaingata e iai whita e la matia e le fili. Ai so se wha moe foi e ta pena e leo se wha moe mama e mamafa. Le ala lea e alai o na tupu le ola wha no manu o le atunuu e momoli i le atua mana onga e momoli i le atua ina ia alofangia le wha moe. Se ia au mai lao, se ia au mai se avanoa, ta pena mea uma i le file mu, ia wha atumuina le ngao. Ia wha ato atoa ina e lea nganga o le atua. Se le ato atoa o se tapenanga. E whape nā se vava ai i le winga o upu a vea mamatua o le nei asu. A o le soifua ma le ola whanō manu o le au so. A wale ngā luenga ua uma o na tu watu e keriso, a o le avenga ua whae atu i o lato ua. E leo se ngā luenga whaingofie. Le ngā luenga na tapena whatangata o le toe tū. Mai ai le taimi na toe tū ai keriso. Whai mai le maoli mau ia toe foi i kalilaia se i toe tapena ato atoa e le Yesu toe tū. Na manava i keriso. Ua tuuina mai ia te au le mana i le langi ma le lalolangi ia o tau o atu e tālai ma papatiso. O te ia te o tau i aso uma e lea unoa. E o mai ai le taimi na ave ina e ke riso i le langi e lei ma fai ona toe tu lafo ina e ke riso. Le au so. Le tape nanga na tapena mai a ea. Na tapena le tape nanga whaato e tu. O le fasilo le ale winga o le tape nanga whaato e tu. Tapena whaatangata manu malo. E le to iai se fefe. E le to iai se popole, e le to iai se ola whaaloto loto lua. To e upua Yesu e le ia fio le langi.
ua nei tu ua Yerusalema se iau tau maua le mea na fola ina. La au tau whaalongo ai e a te au, i le mana nei. E maua e au tau le mana mai lunga. Whai ai au tau mamoli mau i a te au. E le ngata o Yerusalema. I utaia masama alia e o i tulu inga o le lalolangi. E le whaingo fie la ngā ruenga. E le whaingo fie le wha moe moe le au so lea wata pena awalo lato wasi. Mo le momoli ina o le tala o le Yesu to e tū ma le wha o le tanga. E o na awa Yesu le langi whai maile mo le mau na o le tutu ma wa ai ai ma to e tepa tuli matai. O le ata manino o le tangata wala awina e ao na tū ma to e tepa. Ma sei toi vaia i lena wala wina, i lena tofia. Ma whaatalitali, ma whaalongolongo, pese ale whetalai mai o lea tua. Nau inga leo le whaamoe moe o Keriso. Ia o tau whaatalitali, se ia o tau mau o le mea na fōa i fuaina. Ai whai mai le leo mai lea tua. O tau tangata kalilai ai. Se ale mea tau te tutu ai ma wawa ai ai. O Yesu lena. O Yesu lena. O le talina au mai ai le file mu, ma whaanovo file mu, le au soo, mai lato uma o e na tuli matai. O e sai ai le taimi, na ave na e ai Yesu lena. Le ala lea. La poto ai le afe au pitolu. Ua poto ma le loto e tasi, ma le langona e tasi, ma le talitonunga e tasi. Wale aise fatu yesi. Wale aise ma salo, wale aise ola fa viti, wale aise ola fa loto lua. Wale aise ola fa folinga. A ua finau fa atasi, pe o upu o le matua. Ua poto ma finau fa atasi le ngata o le talonga i le atua, a o le ai oi i le atua, se ia lofangia le wha moe. Leo winga leo le wha no ngā manu o le auso. E le whaingo fie le whiau. E le whaingo fie le ngā luenga ua whae. Le ngā luenga i ai vita, i ai whainga tā. Leo winga leo le wha no ngā manu o le auso. Sei tu wai le atua le wha moe, sei wha noi le atua. Sei no ni manu. A le vai mamao le apeteru. O le vai mamao le apeteru, le ngā luenga ua o mai, o le ngā luenga e mamafa. O le ngā luenga i eifi. E le mawhai o na o ngā le au so, e le mawhai o na o wha sama noa. E ta tau o na tumu le au so. Le winga leo o le poto matatalo. O le tatalo whaiva atasi i aso uma. I to tonu o le sefuru aso. Le whai eile ngā luenga o le finau le tatalo. Ma tu wae le atua le wha moe. Ma wha tali le mea na fola ina. E pei on la tau wha manatu e Keriso. Ma wha tali le mana mai lunga e ato ai e tumu ai le ngā o le auso. Wha moe leo le au apostolo po le auso. A foi e toi manatu le tape nanga wha toi tu. E pei ona tala noa i ele tusi o Ioane. Na toi lui e Yesu le ola ngā lue o Peteru. Malona hola wala auina. Fe mai Yesu ia Peteru e te alofa. E te alofa. Mai Peteru i oe o te alofa ia te oe. Peteru fafanga ma moe. Tausi ma moe. O le ata manino leo le lafu. Ewe ma Yesu. E le ngata i Yerusalema. I utaia ma Samalia. E o i tulu inga o le lalolangi. E le la ititi le lafu sa moa. E le la ititi. A whaila e tuli mata i le ngā luenga. Fafanga. E le whaingofi.
Le ano le au mate laina. Toa tele le au ngalala. Fa moe le o le fa no ngā manu o le au so. Se ia fa atumu ina ila tou le tumu o le atu. Ina ia fa malie le ngalala. Fa malie le mate laina. Fa ola ina se ngā. Le ngaluenga tausi. Ngaluenga tausi o le ngaluenga e mata ala I taimi uma. E iai fili o le ngaluenga. A ola Yesu o te awina atu o tau pe o mamoe I le vao luko e iai fita. E le whaingo fie le ngaluenga le auso. A whai o le ngaluenga wha leo mamoe. E mua e tai le lavu e saili le vao, saili le vai. Fusi le manuka. A le iloa le mamoe. E tuu le lafu. A e alu e saili ia matua saili. Ina ia maua a maua. Famele moni maua le sa vali le mamoe. A maua e afisi. E afisi. Le winga le sa moe. Le fai ngofie. Le ngā luenga ma faiva faatala le leio le au soo. Ua uma na fae e ke riso fai o tau ma moli mau I atea. Lua. O le tape nanga e pe teuru o le loto I fale o le auso. E ala leo le fina finau le tatalo ma ai oi I le atua. Ma tau tino ma nino I le atua. Le ngau. Ma le ato le auso. Fai mele te talo. Le ali ie o oe o le si la fia loto tangata uma. Le alfa moe. Ia e fai loa mai sitas. Sei fa atoa le atoa o le auso. Toi fa manatu e Peteru. Le tovina la foai e yuta ona manao le oa manao le tamau ainga manao le pule wa manao le viinga. Le moli mau ye le foi salam. Ua fai o ia matai. Ia ila tona poe ia Yesu. Wa manao le pule, wa manao le viinga ma mau tofi. Ya le talifa o mea. Faawa mea na hiu le leaonga. Le tangata sa militino. Ma whewai vātasi ma keriso. Aina, na lafo wa ia e uta. A ua whailo na loto ona le manatu I mea le lalolangi. Nā lona taunu uma. E toi wha manatu waea. E pe telu I to tonu o le ainga so. Na mata ngā mai uleanga. A ole fe au momoli le mo le au so a o ta pena mo le ngaluenga e le to ya ngale ola fa ayuta I le ngaluenga ya le ola fa ayuta e le to mo mia se ola fa alata e le to mo mia se ola fa folinga e le to mo mia se ola fa loto lua se ola fa fiti I le ngaluenga o tu mai e keriso ta penanga fa to tu o tangata o le toe tu, o tangata manu malo, o tangata saili I le atua. E le toi iai se fefe. E le toi iai se pala ai. Pei o le taimi na whea ngai ai ke riso maona ti ngā. Whea mele moli mauna poto le au soo. Ma le loto popole, ma le loto whememe ai, ona o le fefe iai utaia. Ai a le taimi o le fio hae o ke riso. Ua tasi le loto. Ua tasi le whaatua tuanga. Ua tasi le wha moe ma wha no ni manu mo le ngaluenga. Hala leo le tū lai o Peteru se ita pena a toa le loto I whale. Mai leo Peteru. Le ali ia e wha loa mai. Ia e wha loa mai po ai se te tau. A ole aunga lea ma le wha moe le wha no ngā manu o le auso. Malitali. Filifilia matatia. A o matatia ma le moli mau na a matamea alo na ola muli mai le papatisonga Ioane se ia o ai le taimi na tu wai ma va ai ia keriso wa aveina e le lang. O lava lea. E fa matala ai le tu ai ngā muli.
Le tu ai ngā tangata na tu wā toa le ola, na muli ma le mautinoa, na savali ma na talitonunga, o le ola i ao ngā mo le atu. O le taunu unga, na avea matatia ma fai tau whātasi, ma le toa se furu tasi. Ua fai ai la tau ma moli mau pe o la pe teru, ia fai i ma tau ma moli mau i ele toi tu o ke riso. Fe au lea ma le ngā luenga moli mau. Au leo winga o le ingoa matatia, o le mea lofa le atua. O le mea lofa le atua. A o le wha moe lea ma le laua lunga lea, o le wha no ngā manu o le au soo. Ma tu wae le atua, ua mo mia le mea lofa le atua. E tumu ai le ngao ngao. E wha atoa ai le aunga, le wha tau wā ma se vai o le au soo. Ngāne ngā luenga moli mau. Le mea lofa le atua na tuu, e ke riso i le loto o saulo. Au fia ngai ma le sawa ina o le au kerisiano. Ina ua taia i le malama, na toi la ngona e saulo ma tepa ae i le langi ma whapeane o ai ea oe. O ai oe. Tangata wala uwina, e te taua, ona se i toi tepa ae, ma toi tuli matai le na tutofi ma wala uwina. Ka mele le o wao o Yesu, wa e sawa ma iai. Ka mele o la ngona o saulo. Sia le mea e te whina ngalo iai. Ma moli lo wingoa i no uese. Ma moli lo wingoa i no uese whai o tau ma moli maui a te au. Tulu inga o le lalolangi. E le whaingo fia iai fili ma whaingta. Ai whaingo fia mea uma i le ola whanono manu i le atua. Ta talo ma le whamaoni i le atua. O le tūlai a pētelu o uma le pētelu whaavitiviti. Uma le pētelu whaaloto lua. Na mamao le talitonunga o pētelu. E iai se taimi e a vea ai ma taitai. A o tapenanga ia whaatoe tū. Pema Yesu ia pētelu. Taimi o lau tau lea lea na e fusi oi lau fusi. Ma pule oi le mea te loto iai. A oi na e toia ina e fusi fusia oe. Ma tu watu oi le mea e te le loto iai. Tau nuu le fina ngalo o Keriso. A vea pēteru ma tai o le ngā luenga mōli mau o wā le fi au o le tala le le. A o le tangata na tū lai ma tū i le atua le wha moe moe. Ina ia wha tumu ina i le mea lofa le atua. Le mea lofa le atua na ela i le wa ai le wha nau a arona. Le whanau na whapa ia ina ma whaau ina e mose. E tusa ma le fina ngalo le atua. E le ino nofo au mai whai mau si taulanga. E o le tō whinga le atua, o le fina ngalo le atua. Ngā wane, o whai o la loto. O whai lo la malosi, o whai lo la poto. O whai lo la talitonunga ua lewa na ngā lulue ua maua le poto masani. Le ale tali. Wa le wha tali i le atua, wa le aise i toi te pae i le atua. Ma sei tu watu i le atua malaonga, ma wha tali i le mea alofa le atua. E ale le afi mai le langi au wā, le wha muina o le taulanga. Ka ua whailo la poto. Ma au ngai le afi ese le tusa ma le fina ngalo o le atua. E ala lea na o ai le to sa o le atua. O le afi mo le taulanga, o le afi e tau i le angasala. Ona o le whaalongo ma le whamaoni. I le tofi ma le wala auina na tofi ai e le atu. Au tu o le nei asu. Ia whamaoni i lo tofi ma lo wala auina. Ar si. Whapewhea isi whanau aronga. Whamele moli mau. Ina ua wheoti tama ia, ona solo ai ia lea. O nisi vaenga o le whanau. Ma whaau ai ngafa e whanau, ma whanau e au tupulanga. Taunu unga lea o le fina ngalo lea. Tangata e savali ma le whamaoni. E inu malie i whamanu ia. Lea tua ia tāwita a e savali i o uala. Tausi o poloa inga masau ninga. E whaafua loa lo wola au lo ngafa. Tangata
whamao. Ela ona le whamaoni au saulo ilona wala awina. Ua whai ilona poto, whai ilona malosi, wa malatu o ia o le tupu ele ai sesi e sili. Wa malatu ile levo. Peita, ele feita ua ele atua le levo. Ele feita ua ele atua le poto ma le atamai. Na o le whamaoni ale mea tuli matai ele atua e sosi tamatu. Le poto o saulo ma le tali na tali ai. Waia manu e fitangis. Whamele tali e saulo. O manu na o whasa oa e osi e le taulanga i le atua. Talo whae. Whaoa mamalu. Whaoa le malo. O le ata manino o whaoa mea le atua. Na iu le leanga. Na ola i upu whasa o sili. Na ola i upu tau lama lama. O upu tau whasa se. Na iko ai ngaina ma le matanga. Samoa ai. Le ola tau whaalata o le ola. Masal salo. Le ola wha mawalunga ma le ola wha sausili. Le anga o le fina ngalo o le atu. Ao whaiva o le atu nuu. O le whaiva e whano no manu i aso uma ma taimi uma. E sa ili i le atua wase manuia o Samoa. E tu i le atua le wha moe moe a wale whea ngai o taitai o le atunu. Ma le wha tautaia o le sao Samoa. A o le fisili. O wha pewhea le fo launga Samoa le nei vaitau. O wha pewhea. O le upumoni. Ua le aise vaenga o le si o manga o le tapenanga. O le lumanai o Samoa e le fesilingia ai li whamaoni. Mai ai taitai o le atunu. O le aise vaenga. Ai a fua i sea. E a fua i sea. O la tupu fe vai vai a inga. O na tupu fe ese a inga. I manatu malangona. Ai sea. Upu e masani ai taitai o le atunu i nei no po. Whamasino e Samoa. Ao se tu lalo le tala lele. Wale aise ola whamangaloa. Wale aise ola fe avatai. Wale aise ola fe maluai. Ona ole tele o iu au lama pupusa. O lo lato whama ite me tupu ai masenga mamisa. Tele. A ole fina ngalo ke riso. O le wha tupu le file mu. O atali i o le atua. Pau leo le meo lo momia. A whaina ma mau i o tātou manatu taita i o Samoa. Se taimile nei e tuu ai tā ua e leisi tuu o le waafolau. O le tatalo o le tala le lei. Ia tātou langona le lotu wha mau lalo i luma o le atua. Tātou o mai ma le loto maua lalo matalia ma le file mu o whea lava ua tuu i ai tā ua e le atua o le ale winga o le tofi ma le tāwala winga. Samoa e. Ia tātou talia le loto wha mau lalo. Ele ise winga tātou te tala noa i le poto ma le atamai. Ele ise winga tātou te tala noa i le leva, ai tātou te le iloa, ona o tātou to e tepa i le atua, o lena to tofi i tā ua. Pau a leo le tali o whawhi tā uli Samoa. A le mea utu. Ua le aise wha maua lalo te isi. Ma se i to e tepa a i lena to tofi oe, to tofi tā ua, whai tā ua ma taitai. A ua whai lo tā malos. Whai lo tā poto. Upo le atunu e lea i ale matapia i le mana ia.
ai na ona tu lalo le tala lei o upo le alofa le toi a lei ane lo tasa au ma ngoto le ngafo samo au na una ungo le alofa ina ia maua se nofo fa atasi o tai o le atulu tatou fa solo ia pisa inu le aina o mai male loto e tasi fa sola fatia ave ese ia fa fita uli malafo ai I mea le aini tangata ola ona nofo ai ai tatou o wae male loto fa maua lalo I luma o le atua ma sei tau tino I le atua o tatou loto ma o tatou fa no manoi I le atua o le aso tatou ngao tai na o le atua na te fa tumu lo tatou ngao na o le atua e atoa ai to tatou vai to tatou le aunga le vevese sa ili aisa fua la au fasaina talo fai e aise tau sairi e aise li poti le le winga le aise fa maoni nga ole ola tau fa lata ola fa foringa fiu wa enga ungo le atu e vai mele lo foi tai le atu na ona fa ma ite fa tupu lo lafi ai ti e yulu o tai o le atu nu ti nga ma fainga ta ma fa pita u nga ole ase tali samoai la ngona I o le tala lele se o tatou fa maua lalo I le atu o mbaya male loto ngatasi tatou o ivo male loto maua lalo tatou fa pe ifo le atu wae o matou o tangata ngasala tangata le ato toa ia e lofangia fa atoa lo matou le atoa fa tumu lo matou ngao e aso matou fa mawalulunga fa mangalo so matou fa tawa fainga malo ele fa pito manu yatas e ia foi lape o fainga malo e ia foi vai inga o fainga malo a o le fa manatu o le tala lele o le avea matai po le pale mia po minista po afa aululunga aua nei ngalo e leo se pale ali e leo so tu pale ali ile a o le sa taulo le avenga ua fa e atu ele atu nu e mamafa e le mama e mamafa e yai fa ingata o ti ngama puanga o le fo e avea matai samoa o le lei o le anga e la lafo atu ele atunu e inosia e itangia e tua ia a o le tatalo ia mau le to vai le atu ia mau la auto to vai ma ia matau le atu lo to wola o ame ona o ame tinga inu ia o melo lolo ia ma mea sua malie ile ola o tangata fatu atua e ona moni maulu foi salamu ua matou mao ona I mea lolo wai lo fale wa e fa inu I matou I mea sua malie o waita o mea lolo ia le fainga malo a lo tou manu malo ia ile o ati ngā ma fainga ia o tou lava o ono ti ngā ma fainga o le ola teita e le fainga o fie le venga e mamafa a o la Yesu ia o tou wamo I la wamo o la ua venga e mama ia amo le amo o lo sa tauro amo savali ma le fatu atua po le alo ngao e fa atumu e le atua le alo ta vai e fa ato atoa e le atua lo ta le ato atoa o le fe auria Samoa Yesu ke riso ma le malo o le atua I le lalolang e le faingo fie na amusia na inosia e tangata na itangia se ia o ai na mo lia I tu la fono ma fa masino e a foi toi manatu Samoa ko e ta pena e fa manatu lo aso fa na a o le mautau ave o le nei tau sanga Samoa wa tasi mo se ama tanga fo o le fasili fa pe fion ta pena
E whape whea ona tapena se amatanga fōu. E whape whea ona mauti noa ua tasi Samoa. Pa wā leo le tua lalo. Ia maua le ola wha mangalo hai o taita. Ia maua le ola whea alo whani. A whai e whea alo whani le maota o Samoa. Siri ona fia le atulu. Pāti lima le kalesia oli le langi. Na o ai lunga le sātau. Na o ai lunga le sātaulo e leine nefu le sila ke riso. Le ola wha lata o le tangata. Le ola wha fōlinga. O lo tā ola wha mawalulunga. O lo tā ola wha sausini. Aina. Na toi wha no manu ake riso I lunga o le sātaulo. Na toi tatalo ake riso I lunga o le sātaulo. Ma ai o iai lona tamā. Lou tamā ai. Ia e wha mangalo atu. O wā ua lato o lei loa le mea o lato whai. Ono Yesu. Amen. Tātou whai o le nei sauninga. Ile vi inga e tōru se lau whās funa mari fitu. Yesu o te tu atu lo wola ia te oe. Ia e pule ia te au i o waso o te toi. Tōru se lau whās funa fitu vi inga o le atua tātou te whai uai. Ia I lunga o Samoa Umalava. Le ngata o Samoa nei o le lalolangi atoa o no nofo mau mawai. Le manu ia tele o oe le atua le tama. Le alofa ma le file muolo walo Yesu Keriso. Ma le mafutanga ma lou lava nganga pa ia nei maso uma. E o li fava vau lava. Amen.